Tiyeni tiphunzire kumupasa nthawi Mulungu. Ndipo tikaphunzira kumupasa nthawi Mulungu, nthawi zonse tizakhala ndi chimwemwe. Ambiri timadandaula, timamuona ngati Mulungu samatiganizira, timaona ngati Mulungu samatifuna chifukwa timakhala ndi phuma. Nthawi zonse ndimakonda kunena kuti munthu waphuma asembekezere kuona mayankho ochokera kwa Mulungu. Ambiri akanika kuona mayankho ochokera kwa Mulungu chifukwa cha phuma. Mulungu samalephera, timalephera ndifeyo. Tikapita ku Mlaliki chapter 3 verse 1 akunena kuti china chilichonse chili ndi nthawi yake. Akuti china chilichonse chili ndi nthawi yake ndipo kanthu kena kalikonse kali ndi nyengo yake. Mulungu amagwira ntchito ndi nyengo komanso ndi nthawi. Ndi chifukwa chake mawu ake akunena kuti china chilichonse chili ndi nthawi yake. So phunzirani kumupasa nthawi Mulungu, muzamuona Mulungu akuchita nanu. For example, Mulungu adamuyankhula Yosefe kuti azakhala ochita bwino. Yosefe Mulungu adampasa nthawi, sadachite phuma, adapitirizabe kukhulupirika pamaso pa Mulungu. Ndipo nthawi yoyitakwana Yosefe adakhala chimene Mulungu akufuna. Davide Mulungu anamuzoza mwansanga, atazozedwa mwansanga Davide Mulungu anampasa nthawi. Ndipo nthawi yoyitakwana Davide analamulira. Koma Davide akanakhala waphuma kuti he Ambuye ife yoti mwandizoza kale, ndipaseni udindo, ndipaseni udindo, sizikanatheka. So nthawi zina Mulungu pali zinthu zina zimene Mulungu amazichedwesera dala ndi cholinga. Nthawi zambiri Mulungu akamafuna kumudalitsa munthu, pena Mulungu akaona kuti pali chinthu chimene chikhoza kusokoneza mdalitso uja, Mulungu amayamba kaye kukonza zinthu zija kuti mdalitso uja ukamazafika uzakhale wokhazikika. Koma vuto la anthu ambiri ni muli ndi phuma. Chifukwa zili ngati iweyo ukasiya galimoto kwa mekaniki. Mekaniki uja sakuyenderanso kuyendera nthawi yako, koma iweyo ukuyena uyende nthawi ya mekaniki. Mekaniki akakuwuza kuti galimoto yako igone konkuno, tithana nayo usiku wonse uzayitenge mawa, usapange makani, foka upanga makani, galimoto yako itenga ili yosatha. So Mulungu nayenso ndimpase nthawi. Tikamupasa nthawi Mulungu tizaona ubwino wake. Koma vuto la anthu ambiri ife tili ndi phuma. Phunzirani kumupasa nthawi Mulungu, muzamuona Mulungu akuchita nanu. Pemphero lako limene udapemphera lija, mupase nthawi Mulungu uone kuti kodi atani. Zimene udampempha zija mpase nthawi, uzamuona Mulungu akuchita nawe. Koma vuto la anthu ambiri nokha mmapempha nokhaso ndikutengapo action. Chifukwa yake Mulungu simukuona ukulu wake. Nokha mwapempha Ambuye ndifuna mundipase capital ya business. Malo moti mpase kaye nthawi Mulungu muone kuti Mulungu akusegulani makomo otani. Basi